Sagari tangmani gothona nini oro? Amo 12ta 1ta ni somoyo. Nokbar phai iko thwijak twi hinwi nogo kwlai thani tong khe jotono ayang bol nogo phai khe yang nogo jotono buphang kwlai bai lamsang khe ang khe pherang se tongnani tongo kisa gram se khnamani. Hwnkhe abono ang koina muchungnai je ani oro jara karjokorta khai tongnai borokno ang koinai ano kunu mungsa bebosta khlai rwna. O buphang rokno le nwng tak bahai khe nornani hinwi tong? Abo nornani somosya, bwtwi khe nornani tabuk. Abono uanai tongo. Kunu da wngkha nini nok rok ba bai khe je buphang kwlaiwi? Emne tin khai bai thangbai kha, nok bisingo char pachta jaga twi kwlai kha tabuk. Bono twi kisa osubida wngkha. Horni 12ta 1ta jora wngo. Horni 12ta 1ta. Tosil rok pha phaikha? Tosil rok to phaiya kho, khobor da mankha maya tongya ang bo phone number, phone number maya bini oro thangjaya tongo. Member chairman no khujda khainai kha? Bono bo khlai khe. Khaina da tong nwng? Khaina. Hwnkhe nwng tabuk tohsildar rokni thani eba tabuk je karjokari khai tongnai member chairman rokni thani rogo nwng tak saijo naio ta? Saijo naio. Tai nini buphang norjaknani wngthu, tai aboni kisa khoros manthu hwnwi. Manthu. Nini mung hwnkhe? Ani mung Dilmohan Debbarma. Para hwnkhe? Daksara para.